babo, stisni. S pokazalcem na, na to. Na to stisni. Je tamo, tamo, na to mesto. E, polo nek je stisno. Dobre. Samo si stisna, brakcija. Papa stisna. Slušaj, ajmo še jedna. Brakcija, ajmo še jedna. Brakcija, ajmo še jedna. Brakcija, ajmo še jedna. Ajmo še jedna. Ajmo Е тамо. На левото копче стисни го. Точно. Е, така, браво. Точно. Браво. Е, са се яви. Ай сега, кажи му нещо на Драган. Како е денес времето, кажи? Драганче, тува е времето снежно. Нема да бъде, ама е студено. А кај вас кај е? А тамо кај вас какво е? Добре, добре. Има ли дрва во шпорето? Питај го. Сънчево ли е денја? Да. Да. Добре, добре.